kaisa number ano call khaiwi daily daily testok rio. O number sabo wngkha siniya. Phurung sari bar bar call khaiwi testok rio. Sabo wngkha sinini man comment khaidi o number no. Call khaiwi daily daily no disturb khaio, kosto rio. O number wngkha 9863312101. O number sabo wngkha siniya. Hello. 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 Hey, mother shoot. Hey, Blanket. Hello, tamo bar bar call khai o number o. Hey, mother shoot. Tai call ta hadi. Ai poso. Tai kok kaham maya da. Nang tamo nai. Nang le kaham na nai, hamya na nai sare. Hwnkhe nwng se hamya nai bele. Ta hamya nai. Ni hakor bini hamna mosa. Ha? Hakor bini mwnang mosa. Nwng me nwng hamnai da? Wa wa sare na. Musu. Poso poso. Tai nwng kok kaham maya da? Aphai da. Phaidi. Wa sare nang mono doctor kata. Phaidi. Tripura jat. Jat, jat. Nwng khe tamo jat ba? Chini Debbarma khe ako kaham. Nwng khai wansa da? Debbarma. Hwnkhe Debbarma khai tamo, ongo Tripura khai tamo? A Tripura khai bini daya ta. Ha? Poso. Nwng khe tamo, nwng khe wansa? Ai, buko abi kok rang phaina. Nwng ongo Bangladesh ni da? Ang phaina hino. Phaidi. Wai tun phaikhe phaidi, phaidi. Nogo sokolai sokolai nang phaidi. Nwng waisa no wngkhana. Debbarma khe tamo, Tripura khe tamo? Waisa tabuk no ani biye kuri mano. Debbarma khe tamo, Tripura khe tamo? Nwng ani kumuli kok sainai na? Age ani ko tongo, ani dol. Tori, nini dol tori. Bo tabuk no sahamnai. Tongo. Nini para mono, nini mung tamo, nini para boro, nini ma babu ni mung tamo, nini mung tamo, nini para boro. O ongo. Kobor jat. Mental pagol. Kisa tamo jani bokhorok khara hai. Pagol mental. Ha? Mental mother chot. Musuk. Putra bajta sala mother chot. Kobor pagol mental. Ha mental. Bangladesh ni borok se belai. Kobor tangsa. Matha kharap. Ai mental. Matha kharap. Tamo bar bar o number call khai kisa khai borno. Tamo se kok chaya mano. Kobor. Hor hor call khaio. Tamo kon kare khaio. Ni number no block khai rini swngo. Bo ani number se bwrwi ni number hino bar bar call khaio. Tarok ni number no bwrwi ni number hino call khaio tamo wngnai. आप जिस व्यक्ति